Merhaba sevgili doğa severler. O çok merak edilen, benim de uzun zamandır gelip görmek istediğim Artvin ilimizin Ardanuç ilçesindeki Cehennem Deresi Kanyonu Tabiat Parkı'na geldik. Ben şöyle sanıyordum, burayı bayağı bir ıssız, böyle ulaşılması zor bir yer sanıyordum ama böyle ana yolun kenarında oldukça da turistik bir yermiş. Bayağı da ziyaretçisi varmış. Şimdi ben de içeriye girip buradaki doğal güzellikleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Şimdi demiş ki yağmurlu havalarda kanyona girmeyin ve yukarıdan da taş düşebilir uyarısı vermiş. Burası baya hani Saklıkent Kanyonu gibi yüksek bir kanyon ve taş düşme riski de var. O yüzden dedim ki kaskımı da getireyim, ne olur ne olmaz yani. Dünya hali bu. İncir ağacı çıkmış. Şimdi gördüğüm kadarıyla da burada öyle güvenli lay lay lom gidebileceğiniz bir yer yok. Her yer böyle dağ, taş, kaya ve bunlar üstünüze geliyor. Yani her yerden bir taş düşecekmiş gibi hissediyorsunuz. Mesela şu anda birazdan göstereceğim. Yukarısı tamamen kaya bloğu. Ve böyle parçalanan kayalar. Yani tekrar kaska geçiyorum. Yola devam.
Şimdi buraya kadar böyle çok tatlı çıkışlardan, böyle kanyon geçişinden ve patikalardan buraya kadar ulaştık. Ve gördüğüm manzara karşısında gerçekten şaşırdım. Ya muazzam, muhteşem. Ya nasıl diyebilirim, böyle her yer dik kayalar, kayalar üzerinize geliyor. Kayaya doyuyorsunuz, öyle söyleyeyim. Ve biraz daha gideceğiz. Şimdi hem bu tarafa gideceğim hem de yukarı doğru çıkmaya çalışacağım. Buraya kadar ulaşmakta ben çekim yapmasaydım yarım saatte kadar buraya ulaşabilirdim diye düşünüyorum. Biraz çekim yaptığım için tabii biraz daha yavaş ilerlemek zorunda kaldığım için biraz daha uzun sürüyor. Şimdi bakalım buralarda daha neler var. Hem bu tarafa gideceğim hem de yukarı doğru çıkacağım. Göreceğiz. Yine hep şikayet ettiğimiz olay sprey boyalarla yazılar. Artı bakın buralarda ne yapmışlar? Kayaları patlatıp artık ne amaçları varsa tahribat yapmışlar buralarda. Muhtemelen içinde define olduğunu falan düşünüyor olabilirler. Yani buradaki doğal kayaların içinde ne define olacak bilmiyorum ama şimdi bunu yapınca tepeyi görüyorsunuz, yani nasıl parça düşmüyor anlamadım yani. Üzerlerine yıkılabilirdi yani burası. Daha da yukarı çıkmayacağım. Gerek yok çünkü bitiyor orada. Şimdi insanlar yukarıya çıkmak istemişler ve yukarıya doğru çıkan bir patika yok. Herhangi bir şey yok ve ne yapmışlar? Bildiğiniz blok kayayı oymuşlar ve bu yolu inşa etmişler. Ya Türkiye'de böyle yerler var mıymış dedirten yerlerden bir tanesi bence. Etkileyici. Şimdi ben de bu yola gideceğim bakalım. Burada resmen Minecraft oynamışlar ya. Hala bakın delme izleri görünüyor şurada. Şurada. Numara falan koymuşlar hatta bak deliklere.
Şimdi az önce bu arkamdaki yola gitmiştim. Başta düşündüm gitsem mi gitmesem mi, hani ne olabilir ki falan diye derken bir baktım o kanyonun en tepesindeki kayalığın üzerindesiniz. Yani oradan da birkaç görüntü almadan olmazdı ki o muazzamlığı sizle paylaşabileyim. İyi ki gitmişim dediğim yerlerden. Şimdi en tepeye çıkacağım. Bu mağaradan devam ediyorum kaldığımız yerden. Güzel derken ilgi çekici bir yer ya. Bak, muazzam abi, şuraya bakar mısın ya? Sıradan bir yer değil ama. Sıradan bir yer değil. Değil değil, kesinlikle. Mağaranın tepesinde bir delik. Mağaranın sonuna geldik. Bayağı dağın içi oyulmuş da dağdan geçiyormuşuz gibi. Doğal tabii, yapay değil yani bu. Şimdi nihayet en tepeye kadar çıktık. Burada bir tane Urartu Kalesi var. Böyle milattan önce 800'lerden. Şaka yapıyorum tabii. Urartu Kalesi falan değil. Günümüzde yapılan bir ziyaretçi merkezine benziyor. Daha doğrusu yapmaya çalışmışlar ama yarıda kalmış gibi. Çünkü şuralarda böyle bir inşaat devam ediyor diyemeyeceğim. Ara verilmiş bir inşaat var. Böyle çelik konstrüksiyon falan bir şeyler yapmışlar. Aslında bitse güzel bir yer olacakmış ama yarım kalmış. Şimdi aşağıdan yukarı çıkıyorum. Herkes diyor ki yukarı çıkma, yukarıda hiçbir şey yok. Boşuna çıkmış olursun falan. Ya ben yine de çıktım elbette. Yani şöyle söyleyeyim, yine var arkadaşlar. Şu manzaradan baktığınızda manzara çok güzel. Kanyonu görüyorsunuz. Kanyonun o son kısmını görüyorsunuz. Ve zirveye ulaşmanın keyfi var. Yani kanyonu bitirdik. Artık zirvedeyiz. Bunun da bir anlamı var neticede. Hani yukarıda çok manzara olmayabilir, çok bir şey olmayabilir ama yine de burada olmak güzel diyorum. Şimdi bir de yakınlara kadar bir araba yolu gelmiş. Yani buraya arabayla da gelebiliyorsunuz. Toprak bir yol yapmışlar. Ama arabayla gelmek bence çok mantıklı değil. Yani çünkü neden? Şimdi arabayı aşağıda bırakınca yukarı çıkıp aşağı iniyorsunuz. Arabayla yukarı gelsiniz, bu sefer aşağı inip tekrar yukarı çıkacaksınız. Aynı hesaba geliyor. Üstelik arabayı da yukarı çıkaracaksınız. Bir de ilginç bir şey gördüm. Buraya bir zannedersem yürüyüş yolu yapılmış. Rus Top Yolu adında. Bayağı kilometreli uzun bir parkura benziyor. Bayağı uyarı levhaları da yapılmış. İşte vahşi hayvanlar, ayı, işte kurt vesaire çıkabilir gibisinden. O yolu da merak ettim ya, bir araştıracağım bakalım nasıl bir yol. Belki yürünebilir. Çünkü buraları gerçekten görmeye, gezmeye, yürümeye değer yerler diye düşünüyorum. Manzarası çok güzel. Her yer yemyeşil. Ağaçları, ormanları gerçekten çok güzel. Yani kaya yapıları olsun, böyle geçit vermez dağları olsun, sivri sivri zirveleri olsun, beni açıkçası cezbetti. Daha önce de Likya'nı yürümüştük. Yine Ege'de, Anadolu'nun diğer köşelerinde pek çok yerde videolar çekmiştik ama son 3-4 yılım daha çok böyle Ağrı, Iğdır, Kars bu civarlarda geçiyordu. Bu da benim Artvin'den ilk videom. Yani bu da hayırlı olsun diyelim. Bu arada nasıl kimilerinin tüyleri diken diken olmuştur böyle yani Urartu Kalesi deyince. Öyle bir takılayım dedim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için, videomuzu sonuna kadar izleyip maceramıza ortak olduğunuz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle derken şunu da hatırlatmak istiyorum ki biliyorsunuz bizim sponsorumuz yok. Herhangi bir vakıftan, kamu kurumundan veya özel bir kurumdan fonlanmıyoruz. Bir destek, maddi bir destek almıyoruz. Bu nedenle de sizin desteklerinize ihtiyacımız olduğunu söyleyebilirim. Ufacık da olsa destekleriniz bizi mutlu ediyor ki biliyorsunuz gezmek artık daha zor. Uzak diyarlara gitmek daha bir zor hale geldi.
Biz de bu gezilerimizi devam ettirmek istiyoruz. Bu nedenle de desteklerinize ihtiyacımız olduğunda yeniden hatırlatmak istiyorum. Gerek YouTube'un teşekkürler özelliği olsun, gerek katıl özelliği olsun, gerekse de doğrudan destekleriniz olsun. Şimdiden hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle dağlarla, doğalarla, kanyonlarla kalın.